Petits Trains de Raphaël. Pensez à mettre un pouce bleu, à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche afin de ne manquer aucune de nos aventures. Un objet insolite a été caché dans cette vidéo. Sauras-tu le retrouver? An unusual object was hidden in this video. Can you find it? Hey! Here we go! Okay, here we go. See you soon. Hello! Here we go! Come on, guys, let's go!
we go. Okay, here we go. As-tu retrouvé l'objet insolite? Do you find the unusual object?